ס'איז א כבוד און א פארגעניגן צו זיין די פארזיצערין פון אזא חשוב'ער פראגראם. איז מיר וועלן אנהייבן מיט מיטן לייענען פון א באגריסונג פון פראפעסאר דוד ראסקיס וואס האט ניט געקענט זיין דא ווייל ער איז ער איז אין ישראל און אבער ער האט אנגעשריבן א באגריסונג איז אה ניין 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 כ'האב שוין געמאכט א טעות. איידער מיר הייבן אן מיטן פראגראם האבן מיר געוואלט אפגעבן כבוד צו די אלע שרייבער, פאעטן וואס זיצן דא אין זאל מיט אונז. איז מיר וועלן אנרופן די נעמען און אפשר קענט איר זיך אויפשטעלן. יא? איז ביילע גאטעסמאן. בערל זומאוו. געלע פישמאן. גיטל שעכטער ווישוואנאט. דוב בער קערלער. אה ניין ניין ניין, שוין א צווייטער א צווייטער טעות, איך מיין אז מען וועט okay okay. גרשון ווייס. גרשון ווייס. און יאנינא. און יאנינא וורבס. איך מיין אז דאס איז עס, יא? איך מיין, מיר מיינען אז דאס איז דאס, יא? okay, זייער גוט. איז איצט וואלטן מיר געוואלט אנהייבן מיטן ליינען די באגריסונג פון פראפעסאר דוד ראסקיס, אבער איידער איך טו דאס, גיטל שעכטער ווישוואנאט וועט דאס לייענען, און איך וויל פשוט זאגן אפאר ווערטער וועגן גיטלען. זי איז א געבוירענע אין בראנקס, לעבט איר גאנצן לעבן ארומגעפלאכטן מיט אידיש. זי האט שוין רעדאקטירט עטליכע אידיש זשורנאלן, זי שרייבט פאעזיע אויף אידיש, און האט ארויסגעגעבן א באנד לידער אויפן טיטל פלוצמדיגע רעגן, און זי האט אויפגעהאדעוועט דריי אידיש רעדנדיגע און לייענענדיגע קינדער. זי ארבעט איצט ביים רעדאקטירן א ניי ענגליש-אידיש ווערטערבוך וואס דער טאטע מרדכי שעכטער עליו השלום האט נישט באוויזן ארויסצוענדיגן, און זי זינגט אינעם יידישן פילהארמאנישן פאלקס כאר. דאס איז גיטל. איצט פשוט אפאר ווערטער וועגן פראפעסאר דוד ראסקיס, וואס ערשטנס ער איז דער מיטגרינדער פון יוגנטרוף. כדי זיך צו האלטן יונג, שרייבט ער, טאנצט ער אויף צוויי חתונות. ער איז פראפעסאר פון יידישער ליטעראטור און ליטעראטור ביי יידן אין יידישן טעאלאגישן סעמינאר, און וויזיט פראפעסאר פון יידיש פון יידיש לימודים אינעם העברעאישן אוניווערסיטעט. ער האט געהאלפן אויסהאדעווען עטליכע דורות קענערס און פארשערס פון יידיש. איז גיטל שעכטער ווישוואנאט וועט לייענען די באגריסונג. טייערע פריינט, היינט ווען אידיש האט געפינען פאר זיך א נייע היים אינעם חלל פון דער אינטערנעץ, איז כדאי זיך צו דערמאנען אינעם נאענטן עבר. ברענג איך אייך א פערזענליכן גריס פון אן אנדער אידיש וועלט און פון אנדערע צייטן. מיט קנאפע 45 יאר צוריק אין 1968 האט זיך אונז איינגעגעבן ארויסצוגעבן א ספעציעלן טאפל נומער יוגנטרוף אין ישראל. אינגאנצן א פראדוקט פון היגע כוחות, אויך גראפיש איז דער נומער געווען אנדערש פון אלע פריערדיגע נומערן. דעם סאמע ערשטן עקזעמפלאר האב איך געבראכט צו טראגן פראפעסאר חנה שמערוקן, וואס ער איז דעמאלט געשטאנען בראש פונעם אידיש אפטייל אין העברעאישן אוניווערסיטעט. כ'בין געווען פארשריבן אויף אלע זיינע קורסן. נעמט פראפעסאר שמערוק דעם נומער אין האנט, בלעטערט אים דורך אויף גיך און פסק'נט אזוי, דאס איז א ברכה לבטלה. נאך מער, איר נארט אפ דעם עולם, ווייל דער עולם וועט מיינען אז ס'איז נאך דא א האפענונג פֿאַר ייִדיש. וואָס איך האָב דעמאָלט איבערגעלעבט, פֿאַרשפּאָר איך אײַך צו דערציילן. איך בין נישט אויסן, חלילה, צו פֿאַרשטערן די הײַנטיקע שׂימחה, אָבער ס'איז בפֿירוש כּדאַי איבערצוחזרן שמערוקס ווערטער מיט אַ נײַעם קנעטש, ווען מיר פֿײַערן דעם ספּעציעלן נומער אויפֿן שוועל, געווידמעט דער נײַער ייִדישער שאַפֿונג. רבותי, אַ ברכה אויף אײַער קאָפּ, וואָס איר נאַרט אָפּ דעם עולם. הלוואי ווײַטער נישט ערגער. און געבענטשט זאָלן זײַן אײַערע גראַפֿיקערס, מיט יאַנקל סאַלאַנטן בראש. אויף אַזאַ גראַפֿיש עשירות, ווי עס פֿאַרמאָגט דאָס ביכל נײַע ייִדישע פּראָזע און לידער-ווערק, האָבן מיר אַפֿילו נישט געקענט חלומען מיט 45 יאָר צוריק. אין דער דרוקערײַ, נישט ווײַט פֿון דער צענטראַלער אויטאָבוס-סטאַנציע אין תּל-אָבֿיבֿ, ווי מיר האָבן געדרוקט דעם ישׂראל-נומער יוגנטרוף, האָבן אַפֿילו געפֿעלט די דיאַקריטישע צייכנס אויף אָפּצוהיטן דעם איינהייטלעכן אויסלייג. דער דרוקער האָט זיי געמוזט באַשטעלן פֿון ערגעץ אַנדערש און געפֿאָדערט דערפֿאַר אַ הוספֿה. רבֿקה מרים, די טאָכטער פֿון לייב און אסתּר ראָכמאַן, האָט געמאַכט פּרעכטיקע געמעלן פֿאַרן נומער. פֿון זיי האָט מען ערשט געדאַרפֿט מאַכן קלישעס און אַזוי אַרום פֿאַרלירן איין גראַד קלאָרקייט. ווער ס'האָט געאַרבעט אויף ייִדיש, האָט זיך געדאַרפֿט ריכטן אויף קמצנישקייט. די זאַמלונג נײַע ייִדישע פּראָזע און פּאָעזיע לערנט אונדז נאָך עפּעס. זי לערנט אונדז, אַז ס'איז נישט גענוג צו שרײַבן אויף ייִדיש, מע מוז זיך כּסדר באַנײַען. אין דער קונסט איז זשאַנער דער שליסל צו נײַקייט. ווי באַלד מע בײַט דעם זשאַנער, בײַט זיך במילא דער סטיל, די שפּראַך און דער פּערספּעקטיוו. דאָס זעט מען טאַקע אין יענע ווערק, בפֿרט דראַמאַטישע, ווי געניטע שרײַבערס האָבן אויסגעפּרוּווט אַ נײַעם זשאַנער. ווינטש איך אײַך, די, וואָס זיי האָבן זיך באַטייליקט אין דער זאַמלונג, ווי אויך די שאַפֿערישע כּוחות, וואָס וועלן זיך אָפּלערנען אַ משל פֿון זיי, זאָל איטלעכער פֿון אײַך זינדיקן מיט עפּעס נײַס. זאָל דאָס שרײַבן אויף ייִדיש זײַן אַן אייביקער פֿאַרמעסט צו געפֿינען נײַע אויסדרוק-מיטלען, וואָס פּאַסן פֿאַר דער גלאָבאַלער ווירטועלער וועלט, וווּ מיר לעבן הײַנט. א דאנק גיטל. איידער מיר גייען ווייטער, איך וויל אייך איבערגעבן אז א מענטש וואס האט געוואלט זייער בייזיין אבער צום באדויערן האט ניט געקענט בייזיין, האט געוואלט איבערגעבן אלעמען א ווארעמע גרוס. דאס איז טשארנע שעכטער. דאס איז איינמאל אוועק. און צווייטנס האבן מיר פארגעסן, איך האב פארגעסן, איך בין שולדיג, דאס איז דאס דריטע מאל וואס איך בין שולדיג, טויבע בערגער, טויבע בערגער. איז איצטער וועלן מיר הערן פון חיים וואלף וואס איז אקטיאר, זינגער און רעזשיסיאר, און ער וועט פירלייענען לידער פון פון דריי מחברים, פון דריי פון אונזערע מחברים, לידער פון דניאל אגרעס, שמואל מארדער און יאנינא וורבס, און פראזע פון שלום בערגער. אקעי, חיים וואלף. א שענעם דאנק. איז אזוי ווי מיר האבן ערשט געגעבן אט די פאפירן דא צו ליינען, אבער איך האב זיי קיינמאל נישט געזען אין מיין לעבן, וועל איך ליינען די פאפירן וואס איך האב צוגעגרייט. איז דניאל אגרעס איז מסתמא דער יונגסטער מענטש וואס האט זיך באטייליגט אין דעם באנד. ער וואוינט אין לאס אנדזשעלעס און מיט אפאר יאר צוריק ווי א ביז גראדואיר סטודענט האט ער אנגעהויבן זיך לערנען אידיש, דאס איז זיין. ליטעראַרישע דעביוט אויף ייִדיש. אַ ייִדיש בוך. אַ ייִדיש בוך ליגט אין אַ ווינקל אַליין און וואַרט אויף איינעם, וואָס הערט זײַן געוויין. אַ ייִדיש בוך שטייט און שווײַגט אין אַ שאַנק און בענקט נאָך אים, וועמען ס'געפֿעלט זײַן געזאַנג. עס שרײַט אויס דאָס בוך פֿון געקנעטשטע זײַטן, מײַן מעשׂה לעבט דאָך, ווי אין אַמאָליקע צײַטן. קום און עפֿן, וועסטו שוין פֿאַרשטיין, ווי אַלץ קען ליגן אין אַ ביכלס געוויין. ער איז נישט דא, אבער אויב איר זענט דא, איך מיר בעטן איר זאלט זיך אויפשטעלן און מיר לאזן וויסן. שמואל מארדער איז געבוירן אין טשערנאוויץ. ער איז פון א פאך א מוזיקער און האט געגעבן פידל קאנצערטן אין צפון און דרום אמעריקע, ישראל, קארעא. אויף אידיש האט ער זיך געדרוקט אין מארגן זשורנאל און פארווערטס צווישן אנדערע. אן ענגליש ביכל זיינס לידער און דערציילונגען וועט אין גיכן ארויסקומען. און ער וואוינט אין בראנקס, ניו יארק. יעי בראנקס. אויף ביידע זייטן סמבטיון. סמבטיון דער ווילדער, דער בייזער ווילדער טייך. נאכאמאל. סמבטיון דער בייזער ווילדער טייך איז א וואסער מיט שטיינער רייך. שליידערט זיי מיט כח ארום און שבת איז ער שטום. ערגעץ אויף דער אנדערע זייט אן ארט קיינער קען דאס נישט געפינען. איז אפשר א בעסערע וועלט, א שטילערע, שענערע, מער גערעכטע, אן מלחמות, אן מעשים שלעכטע, אפשר קען דער יצר הרע אהין נישט קומען ווייל ער איז מיט אונז פארנומען. אויף אונזער זייט טייך איז א וועלט א מאדנע, מענטשן פארוואנדלט טייכן אין סם, ס'האגלט מיט קוילן א גאנץ יאר, שבת איז קיין אויסנאם. מענטשן קוילן איינער דעם אנדערן, זינט דער אנהייב פונעם בראשית'דיגן לוח. אויף דער זייט צו לעבן דארף מען האבן שור הבא'ס כח און גלויבן אין משיח. יאנינא, שטיי אויף. יאנינא איז דא. יאנינא וואוינט אין דייטשלאנד אין בערלין, כאטש זי האט אפגעדרוקט ארטיקלען, דערציילונגען און פאטא-עסייען אין פארווערטס און אריגינעלע פאטאגראפיעס אין אויפן שוועל און צוקונפט, זענען די לידער אין דעם באנד אירע ערשטע געדרוקטע לידער אויף יידיש. זי איז געקומען צו פליען אזש פון דייטשלאנד צו הערן און זיין אויף דעם יום טוב, דער עראפלאן וועט אנקומען מארגן. נא דיר דאס הארץ מיינס. איך וויל אוועק נעמען מיין הארץ פון דיר, וואס דו האסט עס נישט געבעטן האבן. און שאצט עס נישט אפ, נאר דאס הארץ מיינס אז עס קען נישט צוריק אריין אין דער וואונד, וואו אהין זאל איך עס לייגן? וואו? און א קורצע מעשה פון שלום בערגער, אן אויסצוג. שלום בערגער איז א פאעט, א בלאגער, א זשורנאליסט אויף אידיש און אויף ענגליש. זיין ערשטע ביכל פאעזיע, זאג כאטש להבדיל, וואס געפעלט מיר זייער, איז ארויס אין 2011. כאטש ער וואלט גרינג געקענט לעבן אויף דעם געלט וואס ער פארדינט פון זיין איבערזעצונג פון דאקטער סוס Cat in the Hat, די קאץ דער פאיאץ, כאטש איך האב נישט געשטעלט מיין האנט אריין אין זיין קעשענע און נישט געציילט, מ'האט עס דא געשריבן פאר מיר. איז וועל איך ליינען ווייטער, ער וואוינט ווי א ער לעבט ווי א א דאקטער אין באלטימאר און ער וואוינט מיט זיין ווייב און דריי אידיש רעדנדיקע קינדער. איצט מיר געפינען זיך אין באלטימאר, מערילאנד. דער נאראטאר איז א הצלחה'דיגער דאקטער מיט א גליקליך משפחה לעבן. שלום. אינמיטן העלן טאג באקומט ער א פעיסבוק מעסעדזש פון א חבר'טע פון די יונגע יארן וואס ער האט כמעט פארגעסן אין איר, אבער הערט ווייטער. אנדזשעלע איז געווען אזא וואס מען האט געוואוסט אז זי וועט פאראויס אפשר קיינמאל נישט געפינען קיין שידוך, עס גייט נישט און גייט צוגלייך, מען האט זי קיינמאל נישט געזען מיט א חבר צו א חבר'טע, נייערט אין אזא מין אומגעלומפערטקייט, זי איז געווען ניט דין און ניט גראב, געהאט א טבע צו מאכן בייסיגע קאמענטארן מיט א האלבן שמייכל און א קליינעם ווארף מיט די האר עלעהיי זי האט אומ'דרך ארץ צו אייגענעם זאג. געארבעט האט זי ווי א היסטאריקער אויף א ריזיגן גרופע פראיעקט, א ביאגראפיע פון טאמאס דזשעפערסאנען. זי פלעג אונז זאגן ווי עקסענטריש עס איז נעבעך דער שעף היסטאריקער פונעם פראיעקט. ער לעבט זיך ממש אויס אין דער פארגאנגענער וועלט פון דזשעפערסאנען מיט זיין שקלאף געליבטער. נאר אליין האב איך זיך געפרעגט פון וואנען ווייסט זי אז זי וועט אויך נישט ווערן אזא אקאדעמישע טשודאטשקע, אפגעריסן פון דער טומלדיגער וועלט פון גאסן און געשעפטן. געווען אזא תקופה ווען מען פארגעסט אין דעם לויפן פון דער צייט, ערגעץ אויפן האריזאנט האט געמיניעט מיט דיסערטאציעס צו פארטיידיגן, שמחות צו פראווען, פלירטן אויסצופרובירן און ליבעס צו שפילן. טאקע דארט האב איך געפונען מיין דעמאלטיגע חבר'טע, שוין איצט מיין פרוי. נאר דער פארלויף פון צייט איז געווען עפעס דומפיג. איינמאל אינמיטן א רעגנדיגן היימישן שבת, די קעץ האבן זיך געטוליעט אין אומזעעוודיגע שטיבלעך, דער עלעקטראנישער טשייניק האט געקאכט, און מיר האבן געפירט א געלאסענעם דעבאטע איבער דעם צי מיר זאלן גיין אין הילל אריין דאוונען מנחה. ווען אונזערע פריינט האבן א זאג געטאן אז זיי וועלן פארענדיגן זייער דיסערטאציעס אין אן אנדער אוניווערסיטעט, די היגע שטיצט זיי נישט גענוג און ס'איז זיי שוין נמאס געווארן אזא אויסרייסעניש, אזא תירוץ פון אקאדעמיע, פארוואס זאלן זיי זיך דא מוטשען דא וואו ס'איז נישטא קיין אמת'ע מבין אויף זייער פעלד און ווערק? מיר האבן זיך אלע אוודאי גע'חידוש'ט, ווייל מיר האבן ניט געקענט באנעמען אזא מיטאמאליגן בייט אינמיטן אזא ווארעם באקוועמע סביבה. אנדזשעלא אבער האט ממש געביטן די מינע. מיר איז ניט קלאר געווען ווי זי מיינט, וואס זי מיינט טאקע, נאר יעדער האט געזען ווי איר געזיכט, ווי איר געזיכט האט זיך געביטן. א גאנץ מינוט האב איך נישט געקענט אויסטייטשן איר מינע. ס'איז מיר גלייך ווי א מאפע פון א שוין לאנג באקאנטע שטאט האט זיך געביטן אין איין רגע. אנדזשעלא האט אבער גארנישט אויסגערעדט, קיין אויפגערעגטע ווארט, זי האט ווייטער פארבראכט מיט אונז דעם שבת אפילו זיך געוויצלט וועגן איר פארשונג און אירע קאלעגעס און דערנאך ווי אלעמאל שטילערהייט אוועק אהיים צו איר דירה וואס איך האב קיינמאל נישט געזען פאר די אויגן און צו איר קעץ וואס זי האט כסדר דערמאנט וואס איך האב ווידער קיינמאל נישט געזען פאר די אויגן. זינט דעמאלט האב איך גארנישט געהערט פון איר. אוודאי געזען אפאר זייטיגע פעיסבוק באמערקונגן, נאר זי האט נישט אויסגערעדט גארנישט בפירוש וועגן איר לעבן, צי ארבעט, צי מעגליך ליבעס. צוליב דער אפגעשוואכטער פארבינדונג מיט אונז און אונזערע בשותפות'דיגע חברים, האט נאך אלץ געטוליעט א חוש פון א חוב אז איך זאל זיך שטעלן אין פארבינדונג מיט איר סיי ווי סיי אז מען האט זיך גענומען די מי איבערצולאזן ביי מיר אן אנזאג אויף דער ענטפערקע, ער שרייבט דא פארעלטערטע טעכנאלאגיע אבער נישט פאר מיר, פיל איך זיך יא מחויב צו ענטפערן אויף דעם. איך האב געוויסט אז די באציאונג וועט זיין אן אומגעלומפערטע, האב איך באשלאסן דאס צו פרובירן אנשליסן מיט רש"י'ס חכמה, מיט דער סגולה פון פעיסבוק, איך האב געשיקט א מעסעדזש, אויב זי שרייבט נישט צוריק בין איך שוין יוצא. א קלאג, זי האט דווקא יא צוריקגעשריבן, אנדזשעלע, גוט צו הערן פון דיר. כ'האב פשוט געוואלט זיך ווידער שטעלן אין פארבינדונג, לאמיר זיך טרעפן אויף א קאווע, כ'בין אין שטאט אויף אפאר וואכן. וואס קען מען טון, איך האב צוגעשטימט. מיר זענען געזעסן ביים קאפעי טיש אין מיין אוניווערסיטעט געגנט. זי איז געזעסן קעגנאיבער מיט אַ מינע פֿון אומבאַקוועמלעכקייט. גוט דיך צו זען, האָב איך אַ ליגן געזאָגט, נישט ווילנדיק קיין שטילע שווייגענישן. וואָס זשע הערט זיך? גענומען אַ זופּ קאַווע, האָב איך זיך ווידער געפֿרעגט געטאָן, ווי לאַנג עס וועט געדויערן דאָס באַגעגעניש. כ'האָב צו דיר אַ מאָדנע בקשה, האָט זי פּלוצהאַלבן אַ זאָג געטאָן, כ'האָב נישט געוווּסט מיט וואָס מען עסט עס. האָב איך ווײַטער געטרונקען מײַן קאַווע, ווי נישט מיך מיינט מען. האָסטו באַמערקט, האָט זי געזאָגט, אַז נישט אַלע פֿון די אָבֿות פֿון אַמעריקע, די גרינדערס, האָבן טײַער געהאַלטן די אינסטיטוציע פֿון מאַן און ווײַב. האב איך אזוי זיך געמאכט מיט די פלייצעס, איך בין דאך א פשוט'ע דאקטער, ניט ווי מיינע חברים די אקאדעמיקערס, איך האב ווייניג געדולד פאר אזעלכע פילאסאפישע גריבלענישן און ווייטער האט זי א זאג געטאן, לעצטנס איז מיר איינגעפאלן אז כ'האב די טעג נישט קיין חבר. אוי דזשיזוס קרייסט איז מיר געפלויגן דורכן קאפ, נישט שוין וויל זי אנהייבן מיט מיר? דאס גייט מיר ניט אן, האט זי ווייטער דערקלערט, נישט אנרירנדיק איר עסן און נישט באמערקן אז איך בין אין אזא פארלעגנהייט אז איך האב עס קוים געקענט באהאלטן הינטער מיינע הינטער מיינע לעגאל בלינדע אויגן. וואס שטרעקט מיך יא אן איז דער געדאנק אז איך וועל קיינמאל נישט האבן קיין קינד. און דו זאגסט, וואס האט דאס צו טון מיט מיר? דו זאגסט דאס, יא, שמואל? איך האב ווייטער געשוויגן. איינגעהאלטן דעם אטעם, געשפילט מיט מיין גאפל צעשיקט שרייענדיגע סיגנאלן אין אלע זייטן אז איך וויל ארויס, די מאמע אבער א קלוג צו איר האט מיך אויפגעהאדעוועט מיט גוטע מאנירן איך זאל נישט ארויס פון א מיט א געשריי פון א פון פריער פלאנירטע מיטאג באשטעלונג. פלוצים ארויסגעבראכט פון מיין חלום האב איך געהערט דאס ווארט דאונער. און דערנאך דאס צווייטע ווארט ספערם, און איך האב שיער נישט אויסגעשפיגן די פאר ביסן וואס איך האב געהאט איינגעשלונגען. פארגעלייגט האט זי דעם פלאן אויף א קאלטן פראקטישן אופן. א דאנק חיים. ערשטנס א דערמאנונג וועגן אונזער שעכטער פראגראם וואס וועט פארקומען דעם דרייסיגסטן יוני, און עס וועט זיין זייער חשוב'ער זייער וואזשנער און איך האף אז איר וועט אלע קענען בייזיין. ענטאני ראסעל וועט זינגען און שמואל קאסוב וועט רעדן וועגן עונג שבת ארכיוו און עמנואל רינגעלבלום. אזוי דאס איז דעם דרייסיגסטן יוני. און איצט וועט פארקומען די דיסקוסיע וועגן דער היינטצייטיגער ליטעראטור, יידישער ליטעראטור. איז די באטייליגער זענען דריי, ערשטנס, די פארזיצערין, אזוי איך בין די פארזיצערין וואס וועט פארשטעלן נאך א פארזיצערין, שבע צוקער איז א פארשערין פון דער יידישער ליטעראטור און לאנגיאריגע לערערין פון יידיש אין וויינרייך זומער פראגראם. זינט 2005 איז זי רעדאקטאר פון אויפן שוועל און אויספיר סעקרעטאר פון דער יידיש ליגע. זי איז געווען די שעף רעדאקטארין פון דעם ליטעראטור נומער אויפן שוועל וואס מיר פראווען איצט. מארק קאפלאן איז געבוירן געווארן אין לואיזיאנא און האט שטודירט אין יעיל אוניווערסיטעט. אין יאר 2003 האט ער פארענדיגט א דאקטאראט אין פארגלייכיקער ליטעראטור אין ניו יארקער אוניווערסיטעט. נאך דעמאלט איז ער געווען צו גאסט אין אינדיאנא אוניווערסיטעט, אוניווערסיטעט פון פענסילוועניע, הארווארד אוניווערסיטעט און אנדערע אינסטיטוציעס. זינט 2006 איז ער דער זעלדא מאיר טאנדעטניק פראפעסאר פאר יידישער ליטעראטור, שפראך און קולטור אינעם דזשאנס האפקינס אוניווערסיטעט. און דוב בער קערלער וואס איז געבוירן געווארן אין מאסקווע אין 1958 און דארטן אויפגעוואקסן, עולה געווען אין ישראל אין 1971. זיך געלערנט אין העברעאישער אוניווערסיטעט און שפעטער אין אקספארד, יידישע שפראך און ליטעראטור. זינט 2001 לעבט ער אין בלומינגטאן, אינדיאנא, וואו ער לערנט ווייטער זיך און אנדערע יידישע שפראך, געשיכטע, ליטעראטור און קולטור. זינט 1993 מיטרעדאקטאר פון ירושלימער אלמאנאך, צוזאמען מיט זיין טאטן, דער שרייבער און דער דיכטער און שרייבער יוסף קערלער, עליו השלום, און זינט 2001 הויפט רעדאקטאר פון ירושלימער אלמאנאך. דוב בער קערלער האט אנגעהויבן שרייבן און פארעפנטליכן אייגענע לידער אויף אידיש אונטער דעם פען נאמען פון באריס קארלאוו, און צווישן זיי האט ער ארויסגעגעבן פינף ביכער לידער, און ער פארט גאנץ אפט קיין מזרח אירופע צו פארשרייבן די זכרונות פון עלטערע אידן אויף אידיש. וועמען מען דארף באדאנקען, און וואס האבן שווער געארבעט אויף דעם באנד. גיטל שעכטער-ווישמענאט, וואס איז דער סטיל רעדאקטאר פון אויפן שוועל. יאנקל סאלאנט, אונזער וואונדערליכער גראפיקער. דערנאך זענען געווען מענטשן ביי וועמען מיר האבן פשוט געבעטן א מיינונג צי עפעס טויג צי עס טויג נישט, און דאס איז שלום בערגער, וועמענס דערציילונג איר האט נארוואס א פראגמענט פון דעם געהערט, מיכאל פעלזנבאום, וואס איז א אידישער שרייבער וואס וואוינט אין ישראל, מארק קאפלאן, און הערשל גלעזער און יצחק ניבורסקי דארף מען באדאנקען פאר זייער שפראך מבינות. ווען מיר האבן עפעס נישט געוואוסט אדער געהאט א ספק האבן מיר זיך געוואנדן צו זיי. גוט, איז איך האב א ריי פראגעס, אבער איך קען די חברה מענער דא, איז איך בין נישט זיכער ווי דער שמועס וועט גיין, אבער לאמיר זען. עס מוז זיך נישט האלטן לויט מיינע פראגעס. איז די ערשטע פראגע איז, דערציילט פשוט אביסל, איך נעם אן אז טייל פון די מענטשן אין דעם עולם האבן שוין געלייענט, אבער נישט אלע, איז דערציילט וואס מען קען געפינען אין דעם ביכל, און וואס האט אויף אייך געמאכט דעם שטארקסטן רושם און פארוואס. מארק, אזוי ווי דו זיצט לעבן מיר. איז וואס איך קען זאגן וועגן דעם אינהאלט איז מען קען געפינען פארשידנארטיגע שרייבערס און זשאנערס, איך מיין אז איין אספעקט פון דעם זשורנאל וואס איז מיר טאקע אייגנארטיג וואס דוד ראסקיס האט אביסל שוין דערמאנט אין דעם איז וואס מען געפינט געוויסע שריפטן אין דראמאטישן פארעם און דאס באגעגנט מען נישט זייער אפט נישט אין דער אידישער ליטעראטור בכלל און נישט אין ליטערארישע זשורנאלן בפרט. דאס פאראינטערעסירט מיך, דעם דעם געדאנק אז מ'זאל טאקע שרייבן מיט דעם זינען פון א אידיש טעאטער, אפילו אן אויסגעטראכטער באגריף, איז שוין אינטערעסאנט. מ'געפינט זיכער אסאך פאעזיע וואס איז שוין אנגענומען אין די זשורנאלן. מ'געפינט אויכעט נישט נאר דערציילונגען אזוי ווי חיים האט אזוי שיין געליינט פון שלום בערגער, נאר אויכעט זכרונות, מעמוארן, אויסשניטן פון ראמאנען אין גאנג, און מ'זעט בדרך כלל אסאך זשאנערס, מערסטנס וואלט איך געזאגט קאנווענציאנעלע, אבער אויכעט אפאר אפאר פרואוון צו טון עפעס אויף א מער עקספערימענטאלן פראנט, און מ'זעט עטליכע דורות און עטליכע ערטער אויף דער וועלט וואס זענען פארגעשטעלט אין דעם. און וואס מיינסטו מיט עקספערימענטאל למשל וועמענס? Well, איך וואלט געזאגט אז מיר איז געווען אינטערעסאנט ספעציעל מיכל פעלזענבאום'ס שטוק, איך מיין אז אין אלגעמיין איז ער זייער אן אינטערעסאנטער זייער א טאלאנטירטער שרייבער, און איך האב עס געליינט מיט גרויס אינטערעס ווייל איך ווייס אז ער קען שוין ווי מען זאגט האלטן א פען אין דער האנט, און איך בין נישט געווען 100% זיכער אויף וואס פאר א געביט צווישן פאעטישע. פאעטישע פראזע צווישן א מין דראמאטישע פארשטעלונג אז ער רופט די טיילן סצענעס נישט קאפיטלען, איז דאס מיר געווען אינטערעסאנט אז ער פרואווט פארגרעסערן די מעגליכקייטן פון וואס עס הייסט פראזע אויף אידיש. איך וויל זיכער דערמאנען איינע פון די מענטשן אין עולם היינט, הער גרשון ווייס, וואס האט געשריבן טאקע א ליד אין פראזע, וואס איז זיכער אן אנגענומענע זשאנער אין דער אידישער ליטעראטור זינט אברהם סוצקעווער האט געשריבן גרינע אקוואריום, אבער פארט נישט א זשאנער וואס מ'באגעגנט ספעציעל אפט, און עס איז מיר זייער א באליבסטע פארעם, און דערפאר פרייט איך זיך צו זען אזא אזא שריפט, ספעציעל אז דאס שרייבן אליין איז מיר געפעלן. דובער, ווילסט עפעס צוגעבן? יא, איך וויל אפשר צוגעבן וועגן מיכאל פעלזנבאום'ס שפיל. ס'איז סיי זייער אריגינעל און ס'איז סיי דעריוואטיוו. און ער זאגט עס אין דער שפיל גופא, ער דערמאנט זיסקינד קאנטראבאס. און א דאנק אים האב איך אנגעהויבן לייענען זיסקינד קאנטראבאס וואס כ'האב געקויפט שוין מיט יארן צוריק אין קיעוו, אויף רוסיש פארשטייט זיך. און ס'איז אריגינעל. וואס איז די פיעסע? יא, די פיעסע פון זיסקינד'ס קאנטראבאס איז זייער ענליך צו דער פיעסע וואס ער שרייבט, אביסל, עס האט נישט קיין פארשידענע קולות, עס האט נאר איין מענטשן וואס רעדט, און ער איז א שפילער אויף א קאנטראבאס, און ער דערקלערט דער וועלט אז קאנטראבאס איז די וויכטיגסטע, אפשר דער וויכטיגסטער אינסטרומענט, און ס'איז נישט אינגאנצן ווי א וויץ, ס'איז גאנץ ערנסט, און עס איז קלאר אז ס'רעדט עמיצער וואס ער איז זייער באהאוונט אין מוזיקאלאגיע און געשיכטע פון קלאסישער מוזיק, כאטש ער קומט פון אמאל פון דזשאז. איך האב נאר געליינט א העלפט, סאו קען איך נישט דערציילן וואס ס'גייט ווייטער, אבער שוין ביים אנהייב, איך רעד דערווייל וועגן, האסט מיך געפרעגט וועגן זיסקינד, אגב אט איז דאס ביכל אויף רוסיש, מ'האט עס אפילו איבערגעזעצט אויף רוסיש, און אויף דער אויף דער הילע איז דא א בילד א בילד פון א קאנטראבאס וואס זעט אויס אביסל צו ענליך אויף שאגאל'ס בילד, איך ווייס נישט צו מ'האט עס גענומען פון שאגאל'ן צו ס'איז נאכמאכונג פון שאגאל'ס סטיל. זיסקינד איז נישט קיין איד, פעלזענבוים פרעגט טאקע אין דער פיעסע, איך ווייס נישט צו ער איז א איד צו יא צו ניין, אבער ס'איז נישט קיין איד. שוין ביים אנהייב ווען ער רעדט וועגן קאנטראבאס, איינע פון די זאכן וואס ער זאגט איז, איך מיין זיסקינד, איז אז אן קאנטראבאס סאפראנא איז, מעצא סאפראנא איז אזוי שיין, אבער אן קאנטראבאס האט עס נישט קיין טעם, ווייל אין דעם קאנטראסט צווישן דער קאנטראבאס אדער דעם באס בעסער געזאגט, און דעם סאפראנא באקומט זיך די מוזיק גופא, דאס הייסט, און ער זאגט עס בפירוש, אויב מען מעג געטרויען דעם איבערזעצער אויף רוסיש, באקומט זיך דאס לעבן. און דאס איז זייער א צענטראלער מאטיוו פאר פעלזענבאומ'ס פיעסע, אדער א קורצע פיעסע, א מין שפיל. איך פערזענליך האב עס אנגעהויבן ליינען זייער מיט זייער גרויסן חשד. איך קען נישט זאגן אז איך בין אזוי ווי דער דאוטינג טאמאס אדער אזוי ווי דער ליטוואק אין פרצ'ס דערציילונג, איך בין נישט נאכהער געווארן פעלזענבאומ'ס א חסיד, אבער איך בין געווארן איבערצייגט נאך איידער איך האב זיך איינגעטראכט און געפונען זיסקינד'ס בוך, האב איך זיך איינגעטראכט און געזען אז מען קען עס יא שפילן, א גוטער אקטיאר וואלט עס געקענט שפילן, און בפרט נאך אזא אקטיאר וואס מיר האבן ערשט געהערט ווי ער ליינט ווי ער ליינט א ליד וואס איז לאו דווקא זייער שטארק, אבער ער מאכט עס זייער שטארק, יא, איז איז א גוטער אקטיאר קען ממש מאכן עפעס פון דעם, אבער ס'איז אויך א ליטעראריש ווערק, ס'איז נישט נאר א ווערק פאר סצענע, איך רעד וועגן פעלזענבאומען, און ער זאגט ער פארנעמט זיך מיט אסאך זאכן, סיי מיט מוזיק, און פריער פאר אלץ פארשטייט זיך מיט קלעזמער מוזיק. און מיר ווייסן אלע אז קלעזמער מוזיק איז אפשר דער סאמע פאפולערסטער אספעקט פון אידישער קולטור אין דער דרויסנדיגער וועלט, אויף ווי ווייט עס איז פאפולער, יא. און ער זאגט אזוי, איך וועל פשוט ציטירן, אז איך זע און הער די היינטיגע אזוי גערופענע קלעזמארים, ווער איך בייז און הייב אן צו זוכן א פלאש בראנפן און א שטריק מיט זייף, ווייל עס ווערט מיר קאלעמוטנע אויפן הארצן. און נישט ווייל זיי קענען ניט שפילן אדער שפילן שלעכט, חס וחלילה, גאט באהיט, ס'רוב פון די וואס רופן זיך אליין אן קלעזמארים שפילן דווקא גארניט שלעכט, אפילו בעסער ווי מיר פלעגן שפילן, ווייל דער דערציילער איז אליין אמאליגער קלעזמער. כ'מיין אז חיים וועט דאס ליינען, יא חיים? אבער איך מוז עס פאר מיין עקספאזיציע דאס. מיר וועלן פארגלייכן ווער קען עס בעסער ליינען. אפילו בעסער ווי מיר פלעגן שפילן, איך מיין טעכניש, און טאקע דאס איז די גרעסטע צרה פאר דער וועלט, ווייל די דאזיגע מוזיקאנטן שפילן אייך א קאנצערט, און א קלעזמער שפילט אייך א חתונה. איר פארשטייט וואס איך מיין? דעם אונטערשייד האט ער אנגעטאפט. דער קלעזמער איז א בריק פון א מיידל צו א פרוי, פון א בחור צו א מאן, פון די טאטע מאמע צו די זיידע באבעס, דער קלעזמער איז א לעבעדיגע בריק, און וואס פעסטער די בריק אלס מער שאנסן אז דאס יונגע פארל וועט אריינגיין אינעם נייעם לעבן מיטן רעכטן פוס. און אזוי ווייטער, יא. אויב איך מעג איך עפעס, איך וויל עפעס צוגעבן צו וואס דוב בער האט געזאגט ווייל עס איז זייער טרעפיג. פארשטייט זיך קודם האב איך געליינט פעלזענבאום'ס שטיק, און צווייטנס האב איך נישט געוואוסט אדער דערקענט די אזוי צו זאגן דעם רוסישן אונטערטעקסט. דייטשן. דייטשן? אה, מען האט עס לכתחילה געשריבן אויף דייטש. אהא. זיסקינד איז א דייטשער שרייבער. איז איז איז. האט גארנישט צו טון מיט דעם מיטלאלטערליכן זיסקינד פון דרינבערג וואס הפנים יא געווען א איד. okay, יא okay איז גוט, איז איז איך לערן זיך אויס, אבער איך מיין אז וואס וויכטיג איז אז איינע פון די אלגעמיינע באמערקונגען וואס איך האב אביסל שוין ארומגערעדט מיט שעוון איז דאס וואס מ'דארף כדי צו פארשטייען א ליטערארישן טעקסט, כדי צו פארשטייען א ליטערארישע שפראך אין אלגעמיין דארף מען פארשטייען וואס איז די שפראך אין וועלכע דער טעקסט שטעלט זיך אנטקעגן, וועלכע דער טעקסט שטעלט זיך אין דיאלאג מיט דעם. און איך דערמאן אין א מעשה וואס איך האב שוין ארומגערעדט אין קאנטעקסט פון דער ייוואו זומער פראגראם, האב איך געוואלט פארשטעלן א בארימטע און פאר מיר זייער באליבטע דזשיגאן שטיק וואס הייסט אידישע געשעפטן, איינע פון מיינע סאמע באליבסטע קאמעדיע פיעסעס אויף אידיש, און איך האב דערציילט אז דאס איז אזא וויכטיגע בילד פון פון די צרות פון די נייע עולים וואס דארפן זיך באזעצן אין ישראל, און דער שפאנונג צווישן אידיש און העברעאיש איז אזוי בולט דורכגעשפילט. האבן א פאר חבר'טעס מיינע געקומען צו מיר נאכדעם און זיי האבן געזאגט, דו פארשטייסט אז דאס איז בלויז אן אדאפטירונג פון א פריערדיגע שטיק וואס מען האט געשפילט אויף פויליש? האב איך דאס נישט געוואוסט. און מען האט מיר אפילו געשיקט א YouTube פארבינדונג וואו מען שטעלט די זעלבע פיעסע אויף פויליש, און איז געווען א פוילישער קאמעדיאנט פון פריערדיגע דור וואס האט עס ממש זייער שיין געשפילט. איך פארשטיי אז דאס וואס מ'האט געטאן אויף פויליש איז געווען דער אריגיאנעל און די וואס אפשאצן פויליש זאלן גוט הנאה האבן פון דעם. דאס מיינט נישט אז וואס דזשיגאן האט געטאן מיט דער פיעסע אויף אידיש האט נישט קיין אייגנארטיגע ווערט. דאס הייסט אז טראכט וועגן דעם אז מ מ פארשטייט אז א איד וואס דארף ראנגלען מיט דער פוילישער שפראך וועט האבן שוועריקייטן. דאס דאס איז אנגענומען, דאס איז די געשיכטע פון מאדערניטעט ביי אידן אין פוילן אויף הונדערט יאר. אבער וויאזוי איז דאס אנדערש ווען מען דארף ראנגלען מיט די זעלבע שוועריקייטן אין וואס די מדינה רופט דאס אייגענע לשון? יא, די וויצן בייטן זיך נישט, אבער דער הומאר איז גאנץ אנדערש. און איך מיין אז עס איז איין זאך צו זאגן אז דער באס-שפילער מיינט אז דער באס איז דער וויכטיגסטער אינסטרומענט אין דער גאנצער מוזיק. איז עס דערמאנט מיך אין דעם וויץ פון דעם פילם דעם פארליבטן שעקספיר, Shakespeare in Love, אז דער מענטש פרעגט דעם פרעגט די קראנקענשוועסטער וועגן וואס איז די פיעסע Romeo and Juliet. עס איז וועגן א קראנקענשוועסטער. יא, אלע מיינען אז ער איז דער צענטער פון דער וועלט. אבער אז אז א איד א קלעזמער זאל רעדן וועגן דעם, עס האט אן אנדער קאנטעקסט. און דאס הייסט איז אפילו ווען אפילו ווען דער וויץ בייט זיך נישט, דער הומאר בייט זיך יא לויטן קאנטעקסט. און אין אלגעמיין איז דאס די פראגע וואס איך האב פאר אלע שרייבערס, און נישט נאר די שרייבערס וואס זענען פארזאמלט אין דעם באנד, אבער מיט וועמען זייט איר אין דיאלאג? און נישט נאר מיט וועמען, וועלכע שרייבערס, וועלכע מענטשן. אמאל האט זיך פאסירט א מעשה מיט א חבר'טע וואס הייסט אנדזשעלא, נאר מיט וועלכע קולטורן, מיט וועלכע שפראכן, און דאס איז טאקע זייער באלערנדיג וואס דו האסט אויפגעבראכט מפרש צו זיין פעלזענבאום'ס פיעסע. יא, איז לאמיר טאקע אביסל רעדן וועגן די שפראכן, און ס'איז אינטערעסאנט וואס. פֿעלזענבאַום, אַגבֿ, זײַן דערציילונג, נישט דערציילונג, ער רופֿט עס אַן איין-אַקטער, עס הייסט וויוואַט קלעזמאָרימלעך, און ער האָט עס דעדיקירט שמואל עצמון ווירצער, וואָס איז דער רעזשיסאָר פֿון ייִדיש-שפּיל אין ישׂראל, און ער אַרבעט דאָרטן אָדער האָט געאַרבעט אין טעאַטער, איז נישט קיין חידוש וואָס ער זאָל שרײַבן אַ פּיעסע. אָבער אינטערעסאַנט איז, וואָס מיר רעדן וועגן אַ ווערק אויף ייִדיש, אַ ייִדישער פּאָעט לייענט עפּעס פֿון אַ דײַטשן שרײַבער אין דער רוסישער איבערזעצונג. יאָ, איז. דו לייענסט עס? נאָ, דו, דו האָסט עס געלייענט. ניין, אָבער פֿעלזענבאַום זאָגט, אַז ער האָט עס, אַז עצמון אַליין האָט עס געשפּילט אויף העברעיִש. אַ, אויף העברעיִש, יאָ. איז. Okay, איז נאָך בעסער, נאָך בעסער אַפֿילו. איז זעען מיר, יאָ, פֿון דעם, אַז שפּראַכן בײַ ייִדן, ווי מאַרק האָט שוין אויפֿגעהויבן אַ ביסל די טעמע, איז, ס'איז אַ קאָמפּליצירטער ענין, יאָ. ס'איז נישטאָ אַזאַ זאַך אויף דער וועלט הײַנט, מיין איך, ווי אַ ייִדיש-רעדער, וואָס זאָל נאָר רעדן איין שפּראַך. יאָ, עס עקזיסטירט נישט, מיין איך, יאָ. איז מיר אַלע קומען אין קאָנטאַקט ווי ייִדיש-רעדערס און ייִדישע שרײַבערס לעבן כאָטש מיט צוויי שפּראַכן, אפֿשר מיט דרײַ שפּראַכן, איז, און אפֿשר אַפֿילו מיט מער ווי דאָס. איז מיינט איר, לאָמיר אַ ביסל אַוועקגיין פֿון פֿעלזענבאַום, אויב מיר קענען, און רעדן וועגן אַנדערע, אַז די שפּאַנונגען פֿון לעבן מיט די שפּראַכן שפּיגלען זיך אָפּ דאָ אויף אַן ערלעכן אופֿן, אָדער שפּיגלען זיך נישט אָפּ גענוג? איז פֿילט מען די שפּאַנונג? דאַרף מען דאָס פֿילן מער ווי מע פֿילט עס? איך צוערשט, יאָ. Well, דאָס איז טאַקע געווען מײַן אַלגעמיינע באַמערקונג וועגן לייענען דעם זשורנאַל, און איך האָב דאָס שוין איבערגעגעבן צו שעווען, און איך מיין דאָס זייער ערנסט. עס איז נישט, מיין איך, עס איז נישט מײַן אָרט צו זאָגן, אַז איין שטיק געפעלט מיר בעסער ווי אן אנדערער, אדער איין פאעט האט מער טאלאנט ווי אן אנדערער, דאס איז אין דאס איז אין דעם הארצן פון יעדן לייענער צו באשליסן. אבער אין אלגעמיין וויל איך אונטערשטרייכן אפאר, לאמיר זאגן, טעארעטישע פראגעס. דאס איז, מיר קומען אלע צוזאמען ווייל מיר גלייבן אין דער אידישער שפראך, מיר גלייבן אין דאס אידישע ווארט, מיר גלייבן אין שרייבן אויף אידיש. און איך מיין אז דערפאר וואס דאס איז פאר אונז אזוי וויכטיג דארף מען דארף מען זיך פרעגן פארוואס, און איך איך פרעג איך פרעג די פראגע נישט ווייל אידיש איז אן אייגנארטיגע שפראך אדער אן אייגנארטיגע מצב ווי אלע אנדערע שפראכן, איך מיין אז די פראגע איז נישט פארוואס שרייבט מען אויף אידיש, נאר פארוואס שרייבט מען? און דאס איז באזירט אביסל אויף א געדאנק קאפקע'ס, נישט נאר ווייל אויפן וועג אהיים היינט ביינאכט דארף איך לייענען א דיסערטאציע וועגן קאפקע, דאס איז נישט די איינציגע סיבה. עס איז א פראבלעם וואס פאסצינירט מיך זינט איך האב אנגעהויבן צו שטודירן ליטעראטור. און קאפקע שרייבט זייער אפט אז דאס שרייבן אליין איז אוממעגליך. און ער זאגט אז עס זענען דא פארשידענע אופנים אין וועלכע שרייבן איז אוממעגליך. עס איז אוממעגליך צו שרייבן. עס איז אוממעגליך צו שרייבן אויף דייטש. עס איז אוממעגליך פאר א איד אין פראג צו שרייבן אויף דייטש. עס איז אוממעגליך צו שרייבן אויף אן אנדער שפראך. עס וואלט נישט געווען גרינגער פאר מיר קאפקע אז איך זאל אנהייבן צו שרייבן אויף טשעכיש, אויף אידיש, אויף העברעאיש. אלע זענען געווען מעגליכקייטן פאר אים, ער האט געשריבן אויף דייטש, פאר אים איז דאס געווען אוממעגליך, און דער כח פון קאפקא איז דאס געראנגל מיט דער אוממעגליכקייט פון שרייבן. און דאס איז וואס ליטעראטור טוט, ליטעראטור איז אן אופן פארשטעלן די איבערלעבונגען אין לעבן וואס זענען הינטער ווערטער, וואס זענען מעכטיגער ווי ווערטער אליין. דאס איז וואס דאס איז דער ציל פון ליטעראטור. איז פאר די שרייבערס וויל איך פרעגן, נישט פארוואס איר שרייבט אויף אידיש, דאס דאס איז קודם אייער באשלוס, און דאס איז צווייטנס זעלבסטפארשטענדליך פארוואס שרייבט איר אויף אידיש, ווייל די שטיק עקזיסטירט אויף אידיש, okay. אבער נישט פארוואס איר שרייבט אויף אידיש, נאר פארוואס שרייבט איר? און ווען מען גייט אריין אין דער פראגע, קומט שוין די פראגע, איך איך לעב אין אמעריקע, אדער דו לעבסט אין ישראל, אדער דו לעבסט אין פראנקרייך. איך וואלט געקענט שרייבן אויף העברעאיש, אדער ענגליש, אדער פראנצויזיש, אדער רוסיש, אבער איך שרייב אויף אידיש. נישט נאר אז איך אז איך דערמאן אין די ברירות, נאר אז מיין אופן שרייבן זאל אויכעט דערמאנען אין דעם. און איין קורצע ביישפיל, וואס איך מיין נישט פעיאראטיוו און איך מיין דאס נישט נעגאטיוו, איך מיין דאס אויף וואס איך האף איז א בילדערישע דערציערישע אופן. אז למשל ווען איך האב געליינט שרה זילבערמאן'ס אויסשניט פון איר ראמאן וואס הייסט ניו יארק, ניי יאר ניו יארק 1919. קודם איז עס זייער אינטערעסאנט, און צווייטנס וויל איך לייענען ווייטער פון דער מעשה און פון איר אופן שרייבן. אבער מיין פראגע בשעת איך האב געליינט דעם אויסשניט איז, אז איך זאל זיין א מיטגליד פון דער ארבעטער באוועגונג אין ניו יארק אין 1919, אין א זאל וואו עס טרעפן זיך אידן און נישט אידן, אלע וועלטליכע, אלע סאציאליסטן, איז די פראבלעם פון זיך אויסדריקן אויף אידיש אין דעם מאמענט נישט שייך מיין אנגייענדיגע לעבן? אידן אימיגראנטן, מיר ווייסן דאס איז. טייל פון אייך אין עולם ווייסן, אז ווען דער אימיגראנט קומט אן אין אמעריקע איז מען פארפלייצט מיט ענגליש און מיט אנדערע שפראכן אויב מען וואוינט אין אן אימיגראנטישע געגנט. איז וואס טוט מען מיט דאס? וואס פאר א השפעה האט דאס אויף דעם אידיש און אויף דעם באשלוס ווייטער זיך אויסצודריקן אויף אידיש? מען זעט דאס אין דער אמעריקאנער אידישער ליטעראטור פון 1919. און לאמיר גיין צוריק אפאר דורות. אז מען הייבט אן צו לערנען די מאדערנע אידישע ליטעראטור, לערנט מען די מעשיות פון ר' נחמן. און דא איז דא שוין א געראנגל, אידיש צי לשון קודש. ווען מען לערנט מענדעלע איז עס די זעלבע פראגע. ווען מען לערנט די משכילים, אידיש צי דייטש. ווען מען לערנט שלום עליכם, אידיש צי רוסיש. ווען מען לערנט פרץ, אידיש צי העברעאיש, מער נישט לשון קודש, צי פויליש. איז אלע אידישע שרייבערס, נישט ווייל זיי שרייבן אויף אידיש, נאר ווייל זיי זענען שרייבערס, האבן געארבעט אין א אין אן אינערליכע דיאלאג מיט אנדערע שפראכן. און די בעסטע פון די שרייבערס, מיין איך, האבן אפגעשפיגלט די שפאנונג אין זייער אופן שרייבן. און דאס איז מיין פראגע פאר די היינטיגע שרייבערס אויך. ווי אזוי קומט אריין, אדער ווי אזוי שליסט איר אויס העברעאיש פון אייער אידיש, אדער ענגליש, אדער שפאניש, אדער, well, מסתמא נישט עספעראנטא, דאס איז אביסל איבערגעטריבן. אבער יא, יא, די אלע ארומיגע שפראכן, ווי אזוי קומען זיי אריין און ווי אזוי האלט איר זיי פון דער ווייטנס? Okay, גוט. איך מיין אז איך האב באמערקט ווי א רעדאקטאר, אז פון די אלע פראזע-ווערק, וואס מיר האבן, איז טאקע שלום בערגערס דערציילונג, וואס חיים האט געלייענט, איז טאקע די איינציגע, וואס פארנעמט זיך מיט היינט, מיט דעם היינט. און איך מוז זאגן, אז נישט אלעמאל, ווען מען לייענט זאכן פון היינט, קומט עס אויס, עס קלינגט נישט אלעמאל אזוי אויטענטיש, ווייל מען ווייסט, אז די מענטשן האבן מסתמא טאקע נישט גערעדט צווישן זיך אויף אידיש. אבער איך האב געפילט, אז ער האט עס דווקא געמאכט זייער גוט. איך האב נישט געפילט, אז ס'איז געקינצלט. אבער מיר זעען אפילו פון א, און פארשטייט זיך פעלזנבוים, איז אויך, no, איך האב געזאגט ליגן. די צוויי דראמאטישע זאכן, פעלזנבוימס און דניאל גלאי פון ישראל האט געשריבן, מיר האבן דא א פראגמענט פון א פיעסע, וואס האט צו טון מיט חרדים און מער וועלטליכע אידן אין ישראל. פרומע און פרייע, אבער עס איז מער קאמפליצירט ווי דאס, אבער פון דעסטוועגן. אבער אין די פראזע זאכן האבן מיר זכרונות, מיר האבן באבי שרה'ס דערציילונג, וואס איז 1919, און מיר האבן שלום'ס. וואס איך מיין, אז דאס איז געווען זייער א דרייסטער פרואוו, טאקע צו שילדערן דעם היינט. און וואס פאר א היינט? דאס איז א מעשה, וואס מיט 15 יאר צוריק וואלט ער, די טעמאטיק איז אין גאנצן א נייע. גוט. איז לאמיר צוגיין צו אן אנדער פראגע. עטליכע פון די שרייבערס דא זײַנען פֿון מיזרח-אייראָפּע. מיר האָבן דאָ לעמסטער און פֿעלזענבאַום און טשערנין, און זיי וואוינען אַלע הײַנט אין ישׂראל. אָבער איך מיין, און, און ס'איז שטאַרקע שרײַבערס. טשערנין איז אַ פּאָעט, לעמסטער האָט געשריבן זכרונות און פֿעלזענבוים האָט איר שוין געהערט. און מיר ווייסן אַוודאי, אַז ס'איז געווען אין דער צײַט, ווען זיי זײַנען אויפֿגעוואַקסן, זיי זײַנען אין מײַנע יאָרן אָדער מער ווייניגער עלטער, ייִנגער. איך זאָג נישט, וואָס מײַנע יאָרן זײַנען, אָבער דאָס קענט איר שוין אַליין טרעפֿן. דער מיטעלער דור, לאָמיר אַזוי זאָגן. און ס'איז אַוודאי געווען אַ קולטורעלע אונטערדריקונג אין די לענדער פֿון געוועזענעם סאָוועטן-פֿאַרבאַנד, אָבער דאָך זײַנען זיי פֿון די שטאַרקסטע, און מיר זעען דאָס באָריס סאַנדלער און אַזוי ווײַטער, דובֿ בער קערלער. איז ווי קען מען דערקלערן אַזאַ פֿענאָמען? און בערל, אפֿשר וועסטו רעדן אַ ביסל פּערזענלעך אויך? פּערזענלעך? פּערזענלעך האָב איך נישט וואָס צו זאָגן, אָבער מען פרעגט מיך כסדר, אבער איך מיין אז ס'איז נישט נישט ריכטיג אז ס'איז נאר פון רוסלאנד, אבער ס'איז געווען אבער ס'איז געווען א געוויסער מאמענט אנהייב אכציגער יארן וואס מ'האט זיך געכאפט און ס'איז געווען א מעגליכקייט צו ארגאניזירן קורסן אין מאסקווע ביים סאוועטיש היימלאנד, דורך סאוועטיש היימלאנד, און דאס האט זייער אסאך מיטגעווירקט. ס'איז ס'איז געווען קעגן דעם שטראם ווייל יונגערע אידן אין רוסלאנד וואס האבן זענען געווען פאראינטערעסירט אין אידישע זאכן האבן געזען אין אידיש א מין שונא, ווייל סאוועטיש היימלאנד איז געווען אזוי אנטי-ציוניסטיש און אנטי-ישראל'דיג געשטימט, און ס'איז נישט געווען פשוט, אבער ס'איז אויך געווען, איך קען א שטייגער חנן בארדין מיינער א חבר, ער איז אליין געקומען צו אידיש, יא, כאטש ער האט געהערט פון דערהיים אויכעט, אבער ער האט געהאט א, ער איז געווען א ציוניסט, אבער אויך א שטארקן אינטערעס אין אידיש, און זייער א שטארקן. געווען אנדערע פאלן. נו, ס'איז פארט אפילו רוסלאנד איז א שטיקל מזרח אייראפע, כאטש מ'זאגט אז ס'איז שוין מער אזיע, אבער ס'איז אויך א מין מזרח אייראפע, איז מען נענטער צום שורש. אויך די סביבה פון סלאווישע שפראכן, אין דעם פאל רוסיש, איך רעד שוין נישט וועגן דעם אז רוסיש אליין האט געווירקט אויף אידיש, אבער די סטרוקטור פון רוסיש איז נענטער צו מזרח אייראפעאישן אידיש. יא, מענטשן וואס לערנען זיך אידיש אין מערב'דיגע לענדער דארפן זיך ראנגלען צו זאגן ווען צו זאגן אוועקלייגן, ארויסגיין, אריינגיין, זיך אריינגנב'ענען, אונטערהערן, אזעלכע זאכן. א מענטש וואס רעדט רוסיש איז נישט קיין פראבלעם בכלל. יא, איז דאס איז נאר איין ביישפיל, ס'איז דא אסאך אנדערע לינגוויסטישע ביישפילן. איך האב גרויסע האפענונגען פאר מענטשן אויך אין מערב, ס'איז נישט נאר ס'איז נישט נאר פון מזרח אירופה, ס'האט זיך פשוט באקומען צוויי זאכן, ווייל נענטער צום מקור און די שפראכליכע סביבה איז זייער א שטארקע זייער א גינציגע פאר פאר באהערשן בעסער אידיש, און די אלע מענטשן זענען פארט נישט אינגער פון 55 און א טייל זענען שוין קרוב צו 70 ביז 120 האבן זיי האבן האבן מיר נו, ער איז אין מיינע יארן עטליכע חדשים פריער, יונגער, איז אין יולי וועט, אין יוני דאכט זיך וועט ער זיין 55, איז איז האט מען געהערט ממש לעבעדיגן אידיש, דאס איך מיין אז מען האט גערעדט מיט טאטע מאמע אדער באבע זיידע, דאס הייסט מען האט געהאט א דירעקטע שייכות. און א טייל פשוט וואס איז געווען א מין ארגאניזאציאנעלע סיסטעם צו ארגאניזירן, זיי האבן דאס גערופן קורסן פאר ליטערארישע רעדאקטארן. איך וואלט געזאגט רעדאקטוירים. אין דער אמת איז געווען פאר אידישע שרייבער, יא, פשוט צו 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 שאפן א מעגליכקייט צו אויסטרענירן, אויסלערנען, אויסשולן יונגערע מענטשן זאלן קענען גראמאטנע זיך באנוצן מיט אידיש, יא, אזעלכע זאכן. איך וויל נאר צוגעבן אגב אז איך בין זייער פאזיטיוו באאיינדרוקט פון דער הויכן ניווא פון דער שפראכליכער ס'איז רעדאקטור, צו דאס איז די באהאוונטקייט פון די שרייבער אליין איז נישט תמיד גרינג צו משפט'ן. אין אלגעמיין, איך מיין אז אין אלגעמיין די שפראך איז זייער אויף א פיינעם ניווא, נישט אלץ געפעלט מיר, נישט אלץ בין איך מסכים אפשר, אבער אין אלגעמיין איז עס אסאך העכער ווי ווי איך וואלט זיך וואלט עס דערווארט מלכתחילה פון פריער, איז דאס איז איך ווייס נישט וועמען קומט א יישר כח, די סטיל רעדאקטארן, צו די לינגוויסטן, צו די שרייבער אליין, צו אפשר אלעמען צוזאמען. און איך וויל נאר מאכן א קליינע באמערקונג, דו האסט געזאגט אז דאס שרייבן איז א ראנגלעניש מיט נישט קענען שרייבן. ניין. מיט דער אוממעגליכקייט צו שרייבן. אוממעגליכקייט צו שרייבן. איך מיין אז דער אמת, דאס שרייבן דארף זיין א פועל יוצא פון דער אוממעגליכקייט ניט צו שרייבן. יא. ווייל אבי שרייבן האט עס א יענעם פנים, סיידן ס'איז עמיצער וואס איז א פראפעסיאנאל שוין און און ס'האט געהאט א שטויס, ער אדער זי האבן געהאט א שטויס וואס זיי האבן ניט געקענט ניט שרייבן, יא. אבער אין אלגעמיין אז אבי שרייבן איז נישט כדאי. צו ס'איז מעגליך אוממעגליך אן אנדערע זאך, אבער ווען ס'איז אוממעגליך ניט צו שרייבן און מ'מוז עפעס אויסדריקן, דעמאלט דארף מען שרייבן. דאס איז די עצה וואס מ'פלעגט תמיד געבן אין רוסלאנד פאר די יונגע פאעטן. איך בין מסכים. איז איך מיין אז דער שמועס זאל זיך ציען נאך א פינף מינוט, איז לאמיר פרואוון בצמצום ענטפערן אויף נאך אפאר פראגעס. איך מיין אז די גרויסע טעמע וואס מ'קען זיך נישט פארשטעלן א ביכל אויף אידיש וואס זאל נישט האבן די טעמע, צי מ'וויל צי מ'וויל נישט, איז די חורבן טעמאטיק וואס מיר געפינען דא, און צווישן די אריינגעשיקטע זאכן וואס מיר האבן נישט אנגענומען זענען אויך געווען געוויסע זאכן, איז קענט איר קאמענטירן אויף דעם צו ס'איז דא א נייער אופן היינט צו שרייבן וועגן דעם, ווי אזוי קען א יונגערער שרייבער וואס האט דאס נישט דורכגעלעבט, ווי אזוי קען ער דאס באהאנדלען, און ווי אזוי האט מען דאס באהאנדלט אין פאר? דאס איז איינע פון די שווערסטע טעמעס אין אלגעמיין. אין אלגעמיין, מען קען נישט רעדן וועגן עפעס וואס און נישט האבן דעם ענין פון חורבן אין הינטערגרונט. אויב מען איז פארטאן טאקע אין אידישער קולטור, אין אידיש, אין מזרח איראפע, אין אידישער מזרח איראפע, אפילו ווען מען שרייבט נישט וועגן חורבן איז דא דא אין הינטערגרונט דער חורבן, אפילו ווען מען שווייגט וועגן דעם. אבער ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא וואס, ווידעראמאל איך מוז זיך אומקערן צו פעלזענבאום, אגב ער איז אויך א דראמע שרייבער, דאס איז נישט דאס ערשטע מאל וואס ער שרייבט פיעסן, איך בין נישט דער גרעסטער מומחה איבער זיינע ווערק און קענער פון דער גאנצער ביבליאגראפיע און אלץ וואס ער האט געשריבן, אבער ער האט יא געשריבן עטליכע פיעסעס און א טייל זענען געשטעלט, ער האט זיך אנגעפירט מיט טעאטער אין מאלדאווע, דאס הייסט ער איז ממש א טעאטער מענטש. איז פארשטייט זיך אז ביי אים, אויך ביי זיסקינדן איז דא, פארשטייט זיך, ווי קען עס זיין אן דעם אין דייטשע מוזיען אן וואגנערן, און ביי אים איז דא וואס זיין מומע וואס איז געווען יונגער פאר אים וואס האט געהאט זייער א זעלטען שיינעם קול וואס וואלט מסתם אויסגעוואקסן א ווירטואוז א ווירטואוז א זינגערן פון אפערע, זי האט געזונגען וואגנער'ס ליד, יא, און מ'האט זי אומגעבראכט. וועמען? פעלזענבאום? ניין, זיין מומע. נישט פעלזענבאום, די מומע פון דעם נאראטאר פון סאלאווייטשיק, יא. ס'איז דא דארטן א ריי ליטערארישע אלוזיעס אויכעט, ער רעדט אויכעט וועגן שלום עליכם און דאכט זיך דערמאנט אויך פרצן, יא, און אזוי ווייטער. איז, נע, ס'איז, ס'איז א רייכער מאטעריאל די, די קורצע פיעסע. איז, פארשטייט זיך, דאס איז דירעקט, יא. און אז עמיצער שרייבט באזירט אזוי ווי לעמסטער שרייבט וועגן א אידישע מאמע, כאטש ער פארקלערט עס אז ס'איז עמיצער אנדערש, דווקא א פרוי, א פארמאצעפטן, אבער ס'איז קלאר אז ער רעדט וועגן זיין אייגענער מאמע, ווייל איך האב גענוג געהערט פון זיין אייגענער מאמע האט מיר דערציילט, איז ס'איז סיי פערזענליך, ס'האט אוודאי צו טון מיט מיטן חורבן, מיט די ביטערע יארן, יא ס'איז ווי אזוי, איך האב נישט, איך האב נישט קיין, איך מיין אז איך קען נאר שווייגן וועגן דעם, אבער נישט זיין באוואוסטזיניג קען איך נישט. און ס'איז א פראבלעם, מיר זענען דער דור וואס קענען דעם דור וואס איז געווען דארטן, וואס וועט זיין ווייטער ווייס איך נישט, איך האב געזען א פילם וועגן חורבן וואס מ'האט געמאכט אין עסטרייך, זייער א פיינער פילם, א מין א מין אינדיאנא דזשאונס וועגן חורבן, מיט שפאנונג מיט אלס, און מיין מיין זון האט עס, מיר האבן עס געזען צוזאמען מיט מיין זון אין סינעמאטעק אין ירושלים. אים איז עס געפעלן געווארן. ווי א פילם איז עס מיר אויך געפעלן, אבער איך קען עס נישט פארליידן ווייל ס'איז וועגן דעם חורבן. ווייל ווי קען מען מאכן עפעס אזא פילם, א פארוויילונגס פילם, כאטש ס'באציט זיך מיט מיט דרך ארץ, מיט אלץ, און ס'ווייזט ווי ביטער עס איז געווען און אזוי ווייטער. איך קען עס נישט באנעמען, אבער די ווייטערדיגע דורות, מיין מיין קאלעגע אלווין ראזענפעלד האט אנגעשריבן א בוך The End of Holocaust. גוט. איז מיינט איר אז ס'האט זיך דא, ס'איז אויסגעוואקסן דא, אדער מיר האבן געזען א נייעם סטאר, אדער איז דא עמיצער וואס מ'דארף קוקן און זען וואס וועט פון אים אדער פון איר ווערן, וואס האט געמאכט אויף אייך א פארשטייט זיך נישט, מיר קענען שוין בעלע און רבקה באסמאן און שפיגלבלאט, דאס זענען שוין די חשוב'ע. באקאנטע פאעטן, אבער ווער וואקסט ביי אונז? איך וויל זאגן להתחילה אלע. יא, איז איך וויל זאגן נישט נישט נאר צו זיין דיפלאמאטיש, אבער איך וויל זאגן אז אלע זאלן ווייטער שרייבן און מיר זאלן ווייטער לייענען. אבער הקיצור, יא, עס איז זיכער, עס איז זיכער דא צו דערמאנען אז די וואס די וואס זענען אויפגעוואקסן פאר דער צווייטער וועלט מלחמה, מיר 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 ירש'נען מער פון זיי ווי די וואס זענען געבוירן געווארן אפשר נאך דער מלחמה, די וואס זענען אויפגעוואקסן אין אידיש רעדנדיגע סביבות און אין שטיבער, זייער שפראך איז רייכער ווי די וואס האבן געלערנט ווי איך אין גראדואיר שולע, די וואס זענען אין אויפגעוואקסן אין אייראפע אדער אפשר אפילו אין ארגענטינע מער ווי די וואס זענען אפשר אויפגעוואקסן ארויס פון בעינברידזש עוועניו, יא איז. דאס איז אלעמאל דער פאקט. דאס איז דער פאקט ווען מען נעמט אן א שפראך ווי א ליטערארישע מיטל. אבער עס שליסט נישט אויס די מעגליכקייט אז מען קען טון עפעס אייגנארטיג און עפעס אריגינעל אין דער שפראך. אבער ווידער וויל איך אונטערשטרייכן מיין פזמון אז מען דארף האבן אינזינען אפילו אויב מען שרייבט עס נישט פון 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 עזרת נשים, פון דעסטוועגן דארף מען זאגן אז דאס איז פון זייער א הויכע ארט, פון דעסטוועגן דארף מען האבן א זינען פאר זיך פארוואס מען טוט וואס מען טוט. יא. איך וויל זאגן עפעס וואס איז אביסל שווער צו פארדייען. פאר מיר פערזענליך איז דער אפטייל ביכורים, בכלל דאס ווארט ביכורים, איך ווייס מען האט עס פראקטיצירט אין יוגנטרוף דאכט זיך, יא? צו אין ענגע בענגע, איך געדענק שוין נישט. ביכורים, אויב מ'שרייבט עס מיט א ק' איז עס בכלל מבקר חולה זיין, כ'ווייס. איז אביסל מאדנע, אבער מילא, ביכורים קען מען פארשטיין אז דאס איז די ערשטע פרוכטן, יא, און איז די אפטייל פון ביכורים איז מיר פאר מיר געווען אביסל אן אנטוישונג. יא, דאס איז מיין פערזענליכע מיינונג, אבער אן אויפריכטיגע אויפריכטיגע מיינונג. נישט נישט פון אלעמען פארשטייט זיך, אבער געוויסע, און ס'איז דא געוויסע מחברים וואס זייערע ווערק וואלטן געמעגט שטיין, אויב אויב דאס איז די קאטעגאריע, וואלטן געמעגט שטיין טאקע אין ביכורים פון דער אלגעמיינער. ווער זענען די טאלאנטן? מיר ווארטן זיי זאלן זיך באווייזן, יא, אז מ'שרייבט אן איין ליד, אדער אפילו דריי, איז מען נאך נישט קיין שרייבער, מען איז נאך אפילו נישט קיין פאעט, יא, איז עס ערשט אן אנהייב, עס קען זיך אנהייבן זייער זייער, א גרויסער טייך קען זיך אנהייבן פון א קליין ריטשקעלע, פון א קוועלעכל, אזוי הייבט זיך אן וואלגע, אזוי הייבט זיך אן דער ניל, איז איך האב געזען די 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 יוגנט לידער, די סאמע ערשטע לידער פון גרויסע דיכטער, נישט דערמאנען איצט די נעמען, וואס איז זייער גוט וואס זיי זענען נישט פארעפנטליכט, יא, און די דיכטער זענען אויסגערעכנט, איך רעד בפרט וועגן איינער וואס איז ממש איינער פון די גרעסטע אידישע דיכטער, איז איך גלייב אז ס'קען זיך עפעס אנטוויקלען, און ס'איז א סימן אז ס'איז דא, דער פאקט אליין אז ס'איז דא אזא זשורנאל, ס'איז דא אזא מין בימה, יא, און ס'איז דא אויך אנדערע, מ'קען זיך אויך דרוקן אויך אין פארווערטס, אויך אין ירושלים אלמאנאך, כאטש ס'גייט נישט ארויס אזוי אפט. איז דאס איז א מין סטימולירונג פאר א נייעם טאלאנט זיך צו אנטוויקלען, אבער זייער אסאך ווענדט זיך צו דער מענטש קען טאקע אנהייבן שרייבן ווייל ער קען נישט נישט שרייבן, יא, און צו דער מענטש האט גענוג כח אין זיך איינזאפן וואס מער פון אידישער ליטעראטור, ווייל מיר שרייבן נישט אויף עפעס א דיאלעקט וואס האט נישט געהאט קיין ליטעראטור, וואס האט נישט קיין טראדיציע, וואס האט נישט קיין שפראך עשירות, קולטור עשירות. איז אז מען ליינט נישט איין מאל א טאג א בלעטל שלום עליכם איז מען טיף אויף צרות. איך וויל נאר זאגן אז איך פיל זיך טיף אויף צרות ווען איך ליין נישט א בלאט שלום עליכם יעדן טאג, און אפילו ווען איך בין נישט קיין בעלעטריסטישער שרייבער. Okay, איז לעצטע פראגע, גאר בקיצור, איז וויפיל דו זאלסט נישט רעדן טעארעטיש וועגן דער אוממעגליכקייט פון שרייבן און אזוי ווייטער, אבער מען שרייבט דאך פארט, ווייסן מיר אז ס'איז שווערער היינט צו שרייבן אויף אידיש ווי אויף, אדער אז ס'איז נישטא די סביבה אז מ'דארף האבן אין זיך א כח מיין איך, איז וואס וואלט איר געזאגט צו מוטיגן יונגערע שרייבערס, פארוואס זאלן זיי דאס טון און וואס פאר א עצות קען מען געבן? כ'מיין אז מיין ערשטע עצה צו אלע איז צו טראכטן וועגן דעם משל פון יוסף חיים ברענער, דער פיאנירנדיקער שרייבער אויף העברעאיש, וואס יעדע דערציילונג האט ער ארויסגעגעבן, האט ער געשריבן צו אלע זיינע פריינט, טייל אויף העברעאיש און טייל אויף אידיש, צו זאגן, דאס איז געווען די לעצטע דערציילונג וואס מען וועט ארויסגעבן אויף דער העברעאישער שפראך. יעדעס מאל וואס ער האט ארויסגעגעבן א א א. איך וואלט געזאגט אז שרייבן איז שווער, און שרייבן איז נישט גרינגער אויף ענגליש ווי עס איז אויף אידיש, און עס איז נישט גרינגער אויף העברעאיש ווי עס איז אויף ענגליש. מ'זאל, די בעסטע עצה וואס איך האב אמאל געהערט איז מ'זאל ווייטער לאזן די פען גייען איבער דעם בלאט, איז דאס איז ווי מ'שרייבט, און דערצו דערצו אז מ'ליינט א בלאט שלום עליכם יעדן טאג איז געווען שווער פאר שלום עליכם, יא, איז אז מ'ווייסט די ראשי פרקים פון שלום עליכם'ס לעבן ווייסט מען אז ער האט נישט געלעבט ווי א גאט אין אדעס אויכעט נישט, איז אבער אז מען באציט זיך צו א ליטעראטור און מען שאפט אין זיך א דיאלאג מיט א ליטעראטור, וועט מען האבן וועגן וואס צו שרייבן, און עס זאל זיין אפאר לייענערס וואס זענען פאראינטערעסירט אין ווי אזוי דו דריקסט זיך אויס, דאס זאל זיין פאר דיר גענוג. איך האב נישט קיין עצות פאר יונגע מענטשן וואס ווילן שרייבן. אין דער אמת'ן. אבער אויב זיי ווילן שוין שרייבן אויף אידיש, איז דארף מען שרייבן עפעס וואס מען קען נישט אנשרייבן אויף אן אנדער לשון. ווייל ווען איך וואלט, איך האלט נישט אז איך שרייב זייער גוט אויף אידיש, מיינע לידער זענען געוואלדיג גוט, אבער איך גלייב אז זיי זענען אסאך מער פראפעסיאנעל און בעסער און אסאך מער געראטענער אויף אידיש ווי אויף אנדערע שפראכן, און ס'איז נישט ווייל איך האב נישט געפריווט שרייבן אויף אנדערע שפראכן, איך האב יא געפריווט, יא, אפילו אויף ענגליש האב איך געפריווט, אמאל מוז מען זיך איבערזעצן דאך, אבער אז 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 ס'איז דא אזא אוממעגליכקייט זיך אויסצודריקן אויף אן אנדער לשון ווי עס איז אויף אידיש, דעמאלט איז עס טאקע א, אין מיינע אויגן, א ריכטיגער וועג אנצוהייבן שרייבן. און פארשטייט זיך וואס איך האב געזאגט וועגן א בלאט שלום עליכם, דאס איז אינגאנצן נישט קיין וויץ, כאטש עס קלינגט קאמיש, מען דארף זיך איינ, איך ווייס נישט ווי אזוי, מען קען זייער אסאך זיך איינזאפן דורך ליינען אגב, און היינט צו טאג קען מען אויך הערן אידישע שרייבער ווי זיי רעדן, זיי האבן געהאלטן רעדעס, ווי זיי האבן געליינט זייערע ווערק, יא, איז עס, ס'איז דא פארשידענע אופנים זיך צוצוהערן. מען קען זיך זייער אסאך לערנען, איז דאס איינזאפן אין זיך דאס אידיש, דאס איז וואס דאס דאס אידיש לשון, דאס אידישע קולטור איז זייער וויכטיג. איך וויל נאר פארענדיגן מיט איין ביישפיל, מיר האבן א ליד פון וועלוול טשערנין, א פינטעלע איד, יא, און ס'איז דא זייער א באקאנט ליד פון יעקב גלאטשטיין פון 1919, וואס איך וועל איבערלייענען נאר אן אנהייב, און זיי רופן זיך איבער, נישט ווייל טשערנין האט געליינט גלאטשטיין, כאטש איך קען נישט אויסשליסן אזא מעגליכקייט, יא, נאר ווייל ביידע קומען פון דער זעלבער קולטור וואו זיי האבן דעם באגריף פון פינטעלע איד, יא, און מיין חשד אז נישט יעדער וואס הייבט אן שרייבן ווייסט וואס ס'מיינט א פינטעלע איד, איך אליין נאך בין נאך נישט אינגאנצן זיכער אז איך ווייס וואס דאס מיינט, אבער עפעס אן אנונג האב איך. אט שרייבט יעקב גלאטשטיין אין 1919. זיין ליד 1919, זייער א קורץ ליד, אבער איך וועל איבערלייענען נאר א קליין שטיקל פונעם בוך דאכט זיך וואס הייסט יעקב גלאטשטיין. די לעצטע צייט איז קיין שפור מער ניט געבליבן פון יענקל ברב יצחק, נאר א קליינטשיק פינטעלע א קיילעכדיקס וואס קייקלט זיך צעדולטערהייט איבערן נאמען מיט ארויפגעטשעפעטער אומגעלומפערטע גלידער. און אט איז וועלוול טשערנינס א פינטעלע איד, ווי מען נענט עס, ס'איז אויך אן ענטפער פון טראדיציאנעל ליד אויף א מאדערניסטיש ליד פון אנהויב צוואנציגסטן יארהונדערט, און דאס איז פון אנהויב איינצוואנציגסטן. און ווידער קלאפט מיין הארץ אין טאקט דעם גואל'ס טריט, און ווידער פילט מיין הויט דעם אטעם פון די ווינטן וואס בלאזן דורות לאנג און טראגן פרייליך מיט צום פראנט וועלכער בלייבט נאטירליך ערגעץ הינטן. דער עתיד איז מיין היינט, דער עבר איז מיין היינט, ס'ווערט אלץ צונויפגעפרעסט נאטירליך ביז א פינטל וואס לעבט און שטרעבט און וועבט און ארדנט איין און שיינט און ווערט א פונק און ווערט געטראגן דורך א ווינטל. אַ דאַנק. געלע שוועד פישמאן איז געבוירן אין שטאט ניו יארק. זי איז א לאנג-יאריגע לערערין פון יידיש אין די יידישע וועלטלעך שולן און אויך אין אוניווערסיטעט. זי זיצט דא אין עולם. זי האט ארויסגעגעבן איין באנד אין שטילע שעה'ן לידער אין 2002. דאס ליד וואס איך וועל באלד ליינען איז א טייל פון א גרעסער ליד וואס הייסט באבעשאפט, טייל נומער דריי. רייזעלען. אויף דיין חתונה וועל איך נישט קענען זיין. טא לאמיר איצטערט, דו און איך, אט א דא א טענצל גיין. עס הייבן זיך די אלטע פיס און דיינע קליינע טופן צו. האלטן מיר זיך ביי די הענט אין א פראבע טענצל, איך און דו. א מיידל אין א חופה קלייד זע איך פאר די אויגן. קלעזמארים שפילן העכער, שנעלער. יארן פליען און פארפלויגן. ס'טאנצט דער גורל מיט און פירט אונז ערגעץ וואו. זאג נאר ווער די כלה איז, אפשר איך און אפשר דו. וועלוול טשערנין איז א געבוירענע אין מאסקווע, דארטן איז ער געווען צווישן דער יונגערע חברה וואס האט זיך גרופירט ארום דעם זשורנאל סאוועטיש היימלאנד, און ער האט דארטן דעבוטירט אין 1983. אין מאסקווע האט ער רעדאקטירט אומלעגאלע אידישע פעריאדישע אויסגאבעס אויף רוסיש און אידיש. זינט 1990 וואוינט ער אין ישראל. ער האט ארויסגעגעבן פינף זאמלונגען אידיש לידער, און 1996 האט ער באקומען די דוד האפשטיין פרעמיע. כ'האב ליב אייראפע. ס'איז מיין שטיף-היים צו מיין היים. דאס ארט מיך אין אט דער שטילער אסיען-רגע. פאר זיך אליין בין איך אצינד א מין קאלעגע. פון האלץ, פון גאלד, פון גלאז, פון טרוים, פון שטיין, פון ליים. אזא מין אסיען איז א זעלטענע מתנה וואס ווערט געשאנקען מיר איינצייטיג מיטן זיין, ער וועקט מיך אויף און וויגט איינצייטיג שטיל מיך איין. ער צווינגט פארגעסן און איינצייטיג טוט דערמאנען. א מין אייראפע, א נאסטאלגישע פאר מיר, א זיסע בענקשאפט און א ביטערליכע שמחה. ער טוט מיך פרעגן אן בושה גאר מה שמך? און טוט מיר עפענען אומוויליג פויל די טיר. איך פאל אנידער ווי א געלער בלאט פאעטיש. איך פאל און פאל נאר צו דער ערד דערגרייך איך נישט. איך בין א איד. איך בין א איד. איך בין א איד. מיין אייראפעאישקייט איז דאכט זיך גאר קאזמעטיש. גיטל שעכטער ווישוואנאט איז געבוירן אין בראנזוויל ברוקלין אין בראנקס. א טעות. אקעי. זי האט ארויסגעגעבן איין באנד פאעזיע, פלוצימדיקער רעגן, אין 2003, און זי איז אקטיוו אין דער יידישער באוועגונג איר גאנץ לעבן. זינט 2005 ארבעט זי ווי דער סטיל-רעדאקטאר פון אויפן שוועל, און די פֿאָרזיצערין פֿון דער עקזעקוטיוו פֿון דער ייִדיש-ליגע. מאַראַטאָן. לויפֿן לויפֿט די גאַנצע וועלט, מאַסן לייבער אָן קיין טרייבער, ווי גנבֿים לויפֿן, לויפֿן, אין דער האַנט געכאַפּטע סחורה, וואַסער-פֿלאַש, באַנעצטע שמאַטע, ווישט די שווייס מיט פֿינגער-מאַטע, דאָס געזינד די גאַנצע תּורה. לויפֿן לויפֿט די גאַנצע וועלט, ביידע פֿיס אַרויסגעשטעלט, אַלע שטרעבן צו דער ליניע, הויכע, קליינע, גראָבע, דינע, אויך געליימטע, נישט פֿאַרשעמטע, לויפֿן דאָ נישט פֿון קיין שׂונאים, חירות שטראַלט אַרויס פֿון פּנים, קלאַפּן, קלאַפּן די פּאָדעשוועס, לויפֿן לויפֿט די גאַנצע וועלט. גיטל שעכטער דישווינאט. נאך צוויי. הינדי נאסיק אייבעלסאן איז געבוירן געווארן אין די פי לאגער אין דייטשלאנד און איז אויפגעוואקסן אין וויניפעג און טאראנטא קאנאדע. זי איז אן זי איז אן איבערזעצערין פון אידישע זינגלידער און פאעזיע אויף ענגליש. מיט צען יאר צוריק האט זי אנגעהויבן שרייבן אידישע לידער אבער זי דרוקט זיך צום ערשטן מאל אין דעם באנד. הינדי נאסיק אייבעלסאן. זי שרייבט א סארדאניש ליד וועגן דעם ווי געוויסע מענער פירן זיך אויף. מוסקלען און האר. אוי מענער, איר קענער, עס איז טאקע וואר, איר געבויגן, איר שטאלצע מיט מוסקלען און האר, גערויען און קריגן פון בבל ביז טרוי, מיט טויזענטע פרויען געלעגן אזוי? פון ניו יארק, תל אביב ביז פאריז אמסטערדאם, די צוקונפט די זעלבע וועט זיין מן הסתם, קעמפן, בארימען, און קושן און גלעטן, און שפרינגען ווי טיגערס פון בעטן צו בעטן. געדענק אבער מענער, דעם אלטן פאלקלאר, איר נאקעטע פאוועס אן פעדערן גאר, אז אדם און חוה'ן געבליבן וואלט נאר א נאר פונקט ווי שמשון, בלויז מוסקלען און האר. און מיכל פעלזנבוים, א טייל וואס איר האט שוין געהערט, איז אויפגעוואקסן אין בעסאראביע, א שטעטל פלארשט, איך זאג דאס גערעכט? פלארעשט, א דאנק. און האט אויך געוואוינט אין בעלץ, בעסאראביע, אין לענינגראד. זינט 1989 וואוינט ער אין ישראל, רומעניע, דייטשלאנד, שווייץ און פראנקרייך, איינצייטיג, simultaneously. ער איז דער מחבר פון כמעט צוויי צענדליג ביכער אויף אידיש, צוואנציג ביכער. פראזע, פאעזיע, זינגלידער און דראמאטורגיע, וועלכע זיינען איבערגעזעצט געווארן אויף אכט שפראכן. איך וועל איצט ליינען פון פעלזנבוים'ס איינאקטער אין צען סצענעס, וויוואט קלעזמארים וויוואט. מוליע סאלאווייטשיק איז אן אלטער קלעזמער, א פידלער, אמאל געווען פון די בעסטע אויף דער וועלט, אבער ער האט שוין אויפגעהערט צו שפילן. אינמיטן דערינען קלינגט אים זיין חבר לייזער פויקער און זאגט אז זיין אור-אייניקל האט באלד חתונה און זי וויל, זי פאדערט אז זיין קאפעליע זאל איר אונטערפירן צו די חופה. מוליע איז אויסער זיך. ס'איז א קאסטרירטע קאפעליע, זאגט ער. געבליבן נאר א פידל מיט א פויק. ווי קענען זיי שפילן? ער ווערט אויפגערעגט, אבער פון דעסטוועגן ציט אים אויך צום שפילן. די זעקסטע סצענע, ווי אין פויק אריין. מוליע שטייט אויף און גייט צו צו דער וואנט. ער נעמט אראפ פון טשוואק א פידל מיט זיין סמיטשיק און קערט זיך אום אויף זיין ארט. זייט מיר מוחל, כ'האב זיך אביסל אויפגערעגט ווייל שוין פון לאנג בין איך נישט געווען צוגאסט ביי אזא שענעם עולם ווי איר. און ווי געפעלט אייך לייזער דער פויקער? הא? א יאר צייט האב איך קיין פידל אין דער האנט נישט געהאלטן און אט, שטיי אויף און קום שפיל, אנישט גייט נישט די כלה צו די חופה, איז זאל זי נישט גיין. וואס ארט עס מיך? וואס? איך בין שוין פלוצלים געווארן דער פאטער פון אידישן פאלק? א משה גרויס? נא, נאר מען סטראשעט מיך, מען האלט אין איין סטראשען, און ווייסט אייך וואס, בלאטע שבבלאטע, מיך קענט איר נישט סטראשען, ס'וועט העלפן ווי א טויטן באנקעס, נו, לחיים. אה, אט דאס צווייטע ביכל. וואס איר זעט, הא? שלום עליכם סטעמפעניו. וואס זאל איך אייך זאגן, אפשר מיט 200 יאר צוריק איז דאס געווען א נאווינע, אבער היינטיגע טעג, ווייס איך וואס, סתם א א קלעזמערישע ליבע, א באבע מעשה מיט א בארד. אבער וואס? הערט נאר ווי שלום עליכם באשרייבט ווי סטעמפעניו האט באזעצט די כלה. גלייך ווי פון מיר אפגעשריבן, בנאמנות, גיט א קוק אויף מיר און הערט זיך גוט צו. אוי איז סטעמפעניו געווען א בריה, ער פלעגט א כאפ טאן דאס פידעלע און א פיר טאן מיטן סמיק, איין פיר טאן, נישט מער, פלעגט ער דאס שוין אנהייבן ביי אים צו רעדן, אבער ווי אזוי מיינט איר רעדן? טאקע מיט ווערטער, מיט א צונג, ווי להבדיל א לעבעדיגער מענטש, רעדן, טענה'ן, זינגען מיט א געוויין, אויפן אידישן שטייגער, מיט א געוואלדעניש, מיט אן אויסגעשריי פונעם טיפן הארצן, פון דער נשמה, הערט, פון דער נשמה. מוליע נעמט די פידל אין האנט און הייבט אן אנשטעלן די סטרונעס און איינרייבן אינעם סמיטשיק די קאנאפליע. אז איך זע און הער די היינטיגע אזויגערופענע קלעזמארים ווער איך בייז און איך הייב אן צו זוכן א פלאש בראנפן און א שטריק מיט זייף ווייל עס ווערט מיר קאלעמוטנע אויפן הארצן. און נישט ווייל זיי קענען נישט שפילן אדער שפילן שלעכט, חס וחלילה, גאט באהיט, ס'רוב פון די וואס רופן זיך אליין אן קלעזמארים שפילן דווקא גארנישט שלעכט, אפילו בעסער ווי מיר פלעגן שפילן, איך מיין טעכניש, און טאקע דאס איז דער גרעסטע צרה, ווייל די דאזיגע מוזיקאנטן שפילן אייך א קאנצערט, און א קלעזמער שפילט אייך א חתונה. איר פארשטייט וואס איך מיין? דעם אונטערשייד האט איר אנגעטאפט. דער קלעזמער איז א בריק פון א מיידל צו א פרוי, פון א בחור צו א מאן, פון טאטע מאמע צו זיידע באבעס. דער קלעזמער איז א לעבעדיגער בריק, און וואס פעסטער די בריק, אלץ מער שאנסן אז דאס יונגע פארל וועלן אריינגיין אינעם נייעם לעבן מיטן רעכטן פוס. ס'הייסט, מיט מזל און ברכה. אט דאס איז דער הויפט ציל פון א קלעזמער, אריינצוטראגן אביסל הימליש לעבן אינעם ערדישן לעבן אריין, ווייל א קלעזמער, אויב ער איז אן אמת'ער קלעזמער, דארף ער בפירוש זען די כלה'ס אויגן. אן די כלה'ס אויגן פארלירט דאס קלעזמעריי איר גאנצן זינען. אט דאס איז די סיבה וואס איך האב קיינמאל נישט געשפילט די קלעזמערישע מוזיק אויף די פעסטיוואלן און קאנצערטן, דעריבער זעט איר מיך נישט שווינדלען אויף דער טעלעוויזיע, מיין בינע איז די חתונה, און א אידישע חתונה איז דאס שענסטע וואס דער מענטש האט צוגעטראכט. מוליע נעמט די פידל אין האנט און גרייט צו שפילן. אָט, איר הערט? אָט אַזױ פֿלעג איך זיך אַװעקשטעלן אַנטקעגן דער כּלה און איר אַ קוק טאָן אין די אױגן אַרײַן, פּונקט װי סטעמפּעניו בײַ שלום-עליכמען. די כּלה זיצט נעבעך אױפֿן קישן, נישט טױט, נישט לעבעדיק, די װײַבער צעפֿלעכטן איר די צעפּ, מע דעקט איר איבער דעם קאָפּ און דאָס פּנים, און איך, איך, מוליע סאָלאָװײטשיק, איך און מײַן פֿידל, מיר פֿירן די כּלה אַרײַן אין אַ נײַ לעבן. נאָר איך דאַרף, איך מוז זען איר אױגן. און דאָס צינדט מיך אָן, מײַן נשמה גיט אַ פֿלי אַרױף צום הימל און פֿון דאָרטן, זי, די נשמה, נישט די האַנט. נאר די נשמה פירט אן מיטן סמיטשיק. אט הערט. מוליע גייט צו צום מוזיק צענטער און ער שטעלט אן א פלאטע פון דאס כלה באזעצן. קום טאָכטער מיט מיר מײַן געטרײַע, און טראַכט נישט און זאָרג נישט אַצינד, דו גײסט צו אַ לעבן אַ נײַעם, און גאָט װעט דיך היטן, מײַן קינד. דײַ-דײַ-דײַ-די-די-די-די-די-די-דאַם. דײַ-דײַ-דײַ-די-די-די-דאַם. איר הערט? אָט דאָס איז דער עיקר. מוליע פּרובירט נאָכשפּילן דער פּלאַטע, עס גייט אָבער נישט, און ער ווערט בייז, די הענט ציטערן אים. ווי וועל איך מאָרגן שפּילן דאָס כּלה באַזעצן, ווען די פֿינגער לייגן זיך נישט אויף די סטרונעס? געוואַלד, לייזער, לייזער, געוואַלד, דער פּויגער! ווי געפֿעלט עס אײַך, ווי ער האָט מיך אונטערגעשטעלט אַ פֿיסל, האַ? איך וועל אים דערהרגענען מיט מײַן אייגענע הענט! איר מוזט אלע מודה זיין אז דאס איז געווען אן אויסערגעווענליכע פראגראם. איך וויל אייך דערמאנען אז איר מעגט, איר מוזט, כאפן א גלעזל טיי אדער קאווע אדער מאראנצן זאפט און עפעס אין מויל אריין. און סליוואוויץ ווער עס וויל.